Són les 9:20 i comença el dia. I got Pierre in this bitch, yeah. I got these hoes in this bitch, yeah. Carrots, they all in my ear, yeah. I got Pierre in this bitch, yeah. I got these hoes in this bitch, yeah. Carrots, they all in my ear, yeah. Fuck on all of these hoes, yeah. Taking like all of these hoes. And this bitch about to get chose. I might just wipe this bitch nose. Bitch, I fuck with them folks. I know some niggas in Clayco. We trapping the motherfucking B-roll. I was just praying in the bando. 11:21 i ara d'aquí no res partirà. I move that shit on the low. Why you be talking like hoes? Why you be doing the most? Yeah, I'm feeling in love with the Draco. I know some niggas in Clayco. We trapping the motherfucking B-roll. Yeah, I was just praying in the bando. Yeah, I was just laying in the bando. Yeah, big ass gun, that's a Draco. Yeah. Big ass cut, that's mango. I put that bitch up, yeah. Molt hem pillat la mateix Xambiel perquè teníem pensat pillar-nos un bocata. Era molt ja i fins les 7 no va obrir la cuina. A ver, ¿cuál es tu superpoder? Hold your boyfriend in line, heard your boyfriend is square, diamonds all in my ear, ooh, this bitch not a square, Estamos llegando a Barcelona. No tenemos nada, no tenemos ni hostal, no tenemos nada. Son las 7:30 y no tenemos dónde dormir. Ara hem pujat en el bus de dins el barco i anirem cap a Barcelona. Veus, aquí tenim en David i en Biel ha deixat la maleta baixa. Señores y señoras, hemos llegado a la capital de Catalunya. Sí, nena. Hem arribat a Sart del Triomf. L'amo del bus m'ha donat consells, m'ha ficat por, la veritat. M'ha ficat o no? Joder. Que hemos entrado sin pagar, el David y yo. Yo he pagado, hijo. ¿Y el Rafa ha pagado? También, yo claro. soy buen ciudadano. No sabem què fer, la veritat. M'ha deixat el fucking bus. ¿Culpa de quién? De todos, de todos, de todos. Bueno, hem arribat i ara en el bosquet. Ara anirem A cercar un lloc per dormir. als frontals. Anem ben preparats. 2 frontals i un xigar. Han trobat un lloc per dormir. Un árbol, 2, 3, 4 y 5. Buenas, soy un capullo. Mira, aquí tenim en Biel, en Rafael, en David. I això ha estat el nostre primer dia. A la 1 mos anem a dormir. Ay. Buenos días, mundo. Mirad esto, qué bonito. Y por aquí. Hemos dormido en medio de un parque, se puede decir. Un parque de perros. Ha venido un hombre a las 6 de la mañana. Un sábado a pasear sus perros. Ho veus? Ja han retirat i amb aquest sol tan preciós. I want you by my side so that I never feel alone again. Ara anem camino al fons. Ara hem arribat en el bar. ¿Qué, sueño? Hemos dormido poco. Sí, la verdad. El Rafa no ha pedido nada otra vez. Es ben gran, Amb un cacao lat. Comer bocata con cacao latte és criminal, Hem acabat de menjar, ha estat bo, i ara anem al supermercado a comprar 4 tonteries, no? 4 dolces, també.
S'han comprat aigua i galletotes. Nàpols. Tengo sueño. Estem en la soledat que mos està xupant l'energia. I ara anem al jardí on s'ha gravat Juego dels Dronos. It tastes good like soul food. Parked up outside in the old school. The new me back with the OU. The dog always find his way back home and it's so true. Ha estat guapo de veure, però 6 euros No rentat. són 6 euros, No te vale monetizar. Han pillat dinar. Això és el que han pillat. David esto. I envia el... Elitas, envaiado. Hoy vamos a la parcela legal, pagando. He pagat 7 euros per hom i ja veurem com ho podem. Perquè són- Encara hi ha problemes. no us aguanta. El pop, eres bien. Point of view. Epa, epa! Ho veus com han col·locat la matèria? Els veïnats tenen una tele. Estoy haciendo un palillo. Ara veo. Comiendo con mis palillos. A ver, ¿van bien? ¿Qué pasa? ¿Y a ti qué? Són molt dolents. Ara anirem a fer una volta per veure una zona de la platja que no hem vist. Du gehst auf der Straße lang, mit Handy in der Hand. Du wirst jeder will dich haben. Ha, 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 ha. Ich bin nur ein kleiner Mann in einer großen Stadt. Ja, ich nehme das Això és per en David i jo, molt bo. Vamos a comprar un joc de cartes a jugar. Unas cartitas pareja española. Bones, són quasi les 9, ja estan quasi tots a retiro. No sabeu molt bé, aquí tenim en Rafael, el veis? S'ha fet el seu capullo de puta madre. El Biel també està aquí dentro del capullo. Y el David ahora no está en el capullo. Y així acaba el segon dia. Y dale, dale con bam, dale con bam. A que la niña se mueva sola. Dios, el David, qué pelos. Parece un Joker. Hem aturat en el forn de la comuna i aquí intent de futbol. Estamos en el horno... ¿Qué se diu? No. Ja ves, quin plano. I hem demanat 2 colacaos, un xafetet, un sortit de pe de pa. 4 y pico no l'han cobrado. Nos han polat de ruta des Castell. ¿Qué tal? Estamos en la otra playa. Miraos KFC. Mucha gente, ¿no? Eso es lo que me da más rabia. Está lleno. Ara pues hem aturat una estona perquè sepans. Ja és Castell. ¿Te mola? Ya ves. Esto es lo que hay. El David y yo. Para pasear la tortuga. Pero si era el Biel. ¿Qué tiene la tortuga? ¿Tú qué? La troto. Pots explicar què és la tortuga? Saps què és una tortuga? Sí. La tortuga, quan té por, amaga el cap dins el caparazón. I quan està tranquil·la, treu el cap. I què vol dir amb això? És una metàfora, tu l'has d'agafar com vulguis. Bones. Ja han tornat. Ja són dins la maquita i ara... No sé què hem de fer, no sé què hem de fer. Ara descansaré, estoy cansado. Estamos en los chinos probando cosas. A ver se me queda mejor. Hermano, te va. Look. ¿Dónde nos lleva, Rafa? Estem anant a la platja i està per davant la carretera i no se sent res, tot el temps, bum, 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 bum. Devem dur 10 minutets o més caminats. Esperen que sigui guapa. En Rafael diu que la va veure però no hi va poder arribar. Menuda cuesta
Estamos subiendo. Si yo camino normal. Cosa està més escaldat. Hemos llegado, hemos arribado a Mallorca. Y mañana Barcelona. Se está volviendo loco, ¿no? Los catalanes te están comiendo la cabeza. De 4 horas sin un móvil. ¿Qué tal con las caquitas? ¿Cuántas hoy? Ara anirem a sopar. No ho veus? He deixat el mòbil allà xerrant perquè si no... Quina hamburguesota. Han sortit del soparet, del bar aquest. Dels millors bars que he anat. Bona qualitat, bona variació, preu bo, diria. Bueno, ha estat bo, ha estat bo. El camarero era la hostia. El camarero decía, aparcado. Acabamos de encontrar un catalán diciendo que el Betis es mejor que el Barça. ¿Qué opináis? Sin vergüenza. La gente que no sigue los estereotipos. Qué puto asco. Si eres catalán, No, me brother. si eres catalán, eres... Bueno, hijos del demonio, ya llegamos a nuestro camping y aquí dejamos el día 2. Són les 8 de matí. En Rosal ja retira. He dormit, m'he aixecat a les 2, he fet un pot de fred però no molt. A ver, unas paraules, como de re día. Paraules. Vale. Bueno, ara mos queda Barcelona y bueno, a casita a dormir. Bueno, ya monenam. Aquí dejamos el establecimiento. Ara anem a comprar berenar, un espar o això. Y luego para Barcelona. Veis tot el que berenem? Bueno, internautas, ara ja farem el bus cap a Barcelona, directo, 1 hora i pico. Hem perdut el bus, hem d'esperar 50 minuts. Després d'esperar, hem esperat una horeta, ens diuen que necessitam entrada i que els següents van plens. Crec que haurem de demanar taxi, Bienvenidos a las tierras más catalanas de toda España, Barcelona. Ara anirem per les Rambles a caminar. Molta gent, n'hi ha massa, ho veus? Pans, que era un pan? No, la calle. Veig la que hem demanat exactament el mateix xei, però amb voleu xei. Ho veus? Bones. Enfocame el culillo. Oh, sí. Pip, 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 pip. Me está devorando. ¿Qué? ¿Te mola? Estamos en Buenos Aires. Pura proteína, mi rey. Volvemos en el punto de inicio de nuestra aventura. Varen passar per aquí, veus? Què? Ara mos farem unes partidetes en ses cartes. Bueno, aquí tenim l'Hotel Vela. No? Hem arribat... Sí, a l'Hotel Vela. Quedan poques horas per Barcelona. Ya estoy muy cansado de hacer cosas. Yo solo quiero dormir hoy. Dormir en una cama. Chamorro ja s'ha terminat. Aquí hi ha de gent per aquí. És com si no hi fossis. Estem esperant, ja ha vengut en Jordi. Que sí, que van un par. Veus? Mireu esquiva. Modates, però molt xiu. Per un foto d'esquiva, molt bo, molt bo. Ara en marxarem. Ja hem pujat en el bus. Ja per